Bismillahirrahmanirrahim. Joker Collection by Ilham Saputra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, hari ini kita bisa hadir di majelis kita ini semata-mata berkat taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik dan hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarih, yakni menentukan ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrari rabbaniyah. Yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa wafaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah. Yani dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usallimu ala man sajadalahul malak wa fi dhahri abi suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan dia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam, ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bisabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu, ahlu syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Nah, itu tadi sedikit atau pembukaan daripada manaqib Syekh Saman, nang aslinya itu susunan daripada Khalifah Sidin nang bangaran Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Madani. Nang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, disusun kembali oleh guru kita. Jadi nang kita peringati hari ini haulnya dan kita baca manaqibnya, dan insyaallah kali ini kita bertahlil Jasan Sidin. Secara khusus itu adalah Syekh Muhammad ngaran Sidin bin Abdul Karim, tetapi dikenal dengan sebutan Syekh Saman. Jadi Syekh Saman itu gelar Sidin, ngaran Sidin Muhammad Abbas Sidin Abdul Karim. Nah, orang Madinah, jadi lalu Al-Madani, orang Madinah.
salah satu daripada wali Allah Ta'ala nang genal. Jadi wali itu bertingkat-tingkat. Nah, cuman nang kada ahlinya kita kada tahu persisnya. Cuma kayak itu kisahnya, wali itu bertingkat-tingkat tadi ada nang tinggi, ada nang rendah. Cuman nang rendah gini tinggi pada kita juga tapi nya. Cuma Syekh Saman ini disebut kutub. Nah, kutub itu adalah salah satu daripada wali Allah Ta'ala nang paling tinggi. Dan bahkan diantara kelebihan Sidin daripada wali-wali nang lain di zaman Sidin, dan itu Sidin sendiri menyebutkan, ujar Sidin, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah sebagai penunggu pintu hadrat Rasulullah. Nah kayak itu. Jadi ada nang kayak itu kedudukannya Jadi modelnya atau kayak istana ini yang pada melalui ini dahulu kada kau masuk. Nah itu di zamannya tuh jadi ada wali nang kayak itu kedudukannya nang orang hendak parak lawan Rasulullah kada kawa amun kada jadi murid Sidin dahulu. Itu balain pada wali-wali nang lain. Jadi ini wali nang istimewa nang melewati jalan Rasulullah. Nah itu ada mazharnya, ngarannya mazhar Rasulullah. Bahkan biasanya itulah nang disebut mazhar tadi kenyataan daripada Rasulullah. Nang ujar Nabi, man jalasa aliman faka'annama jalasani. Barang siapa duduk di hadapan orang alim yang besar. Nah aliman di situ nakirah kada balik lam, faka'annama jalasani, itu seakan-akan duduk di hadapan aku. Setiap zaman aja ada itu nang mazhar, ngarannya kalau istilah guru itu al-mazharul atam min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mazhar nang paling sampurna, kenyataan nang paling sampurna. Jadi banyak aja wali-wali Allah Ta'ala itu berataan mazharnya Rasulullah, cuma nang al-atam ini nang paling sampurna. Nang ya tadi kita kada sambat bertamu Rasulullah, bertamu lawan itu seakan-akan bertamu Rasulullah. Ada guru tuh mengisahkan diantaranya ujar Sidin bedanya lawan wali-wali nang lain sesudah nang pertama dahulu inya mengenal Allah melewati ilmu tauhid, akidah nang terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah, syahadat pertama. Sesudah itu mengenal Rasul, yaitu syahadat nang kedua. Nah imbah itu inya menjalani jalan syahadat nang kedua itu, yaitu jalan nur ngarannya. Nah di situ nang dijalaninya sampai akhirnya inya kada tadinding lagi dengan Rasulullah walau sakajap mata. Itu karingkasannya aja Itu karingkasannya. Nah kayak itu kisah Syekh Saman tadi itu nang wali nang itu nang dipadakan penunggu pintu hadrat Rasulullah. Kada mau dua jadi di satu zaman terus saikung aja sadunia saikung aja. Iya tadi lalu disebut qutbul akwan ngaranna. Kutub daripada alam semesta. Meninggal nang ini kena ada pulang, timbul di lain, cuma di mana andaknya pulang. Cuma kada mau dua kada kayak Rasulullah juga saikung aja lah. Nah mazharul atamnya mesti saikung aja juga, kada mau dua. Jadi maksudnya orang nang sampat bertamu itu untung amun apa nak? Amun percaya, amun mau umpati. Kayak nabi-nabi dah. Nang paling untung sebenarnya orang nang bertamu lawan Nabi Muhammad. Amun beriman. Umat-umat Nabi nang lain dah sabujurnya jatuh sampat aku bertamu kejar kayak itu dah nyaman aku beriman tak untung pada jadi umat Nabi nang lain, bahkan nabi-nabinya tuh hendak nah itu bandingannya dah cumannya ngaran nasib aja kita sambat tuh lah ada nang malah nang bertamuan nang kata kapingin kayak itu dah kayak itulah nang terjadi lawan Syekh Saman dah
Ini sama aja mulai bahari, mulai di zaman Rasulullah. Itu tuh ada kalau di zaman Rasulullah tuh banyak benar nang kada beriman lawan Rasulullah, padahal lagi belum hadang-hadang. Waya apa juga artinya ada nabi. Nah kayak itu nang mulia. Yang baca datang malah sekalinya jadi musuh. Saya zaman itu kayak itu juga. Ada nang berataan di zaman Sidin tuh katuju lawan Sidin kada, itu sudah sunnatullah. Apabila ada wali-wali Allah, terutama tadi wali nang ganal-ganal itu kejadiannya sama aja atau kurang lebih aja lawan nang terjadi di zaman Rasulullah. Nang kayak apa di zaman Rasulullah? Manusia itu terbagi 3 macam. Ada ngarannya orang beriman, ada orang kafir, ada orang munafik. Kayak itu tak di zaman Rasulullah dah. Nang beriman tadi iya nang untung, ada nang kafir iya nang memusuhi. Contohnya Abu Jahal, ya kalau lah di zaman Nabi dah. Ada pun nang beriman ya sahabat-sahabat Nabi, Muhajirin, Ansar ngaranna. Nah, Muhajirin itu orang-orang nang berpindah dari Makkah ke Madinah. Ada orang Ansar penduduk asli Madinah. Nah ada pulang kelompok ketiga nang mahala, ngarannya munafik. Munafik itu pura-pura beriman juga, hidup di tengah orang-orang beriman nang lain, tapi hatinya sebenarnya kada percaya, inya memusuhi lawan Nabi. Macam-macam kada tahu apakah alasannya, maka berpura-pura kayak itu boleh jadi diantaranya itu adalah karena dunia bener aja dah. Jadinya kada beriman, cuma pertimbangan amunnya aku menampakkan kada beriman sulit kena hidup. Nah lalu pura-pura beriman juga, lalu mendapatkan keuntungan dunia. Nah kayak itu ketika ada wali-wali Allah Ta'ala kayak itu juga dah. Termasuk tadi di Madinah di zaman Syekh Saman dah. Kayak itulah manusia itu tak bagi 3. Itu sudah sunnatullah, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Nah jadi kita kada perlu bingung lagi. Makanya di antara perkataan Syekh Saman, dan berkatalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu kepada segala muridnya, jangan kamu mungkir kepada aku seperti sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepada aku pada zaman sekarang. Dari sebab sangat zahirku di dalam negeri Madinatul Rasul ini, tiada seorang daripada aulia Allah yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinah ini, niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Nah itu kata-kata Syekh Saman tenang tercatat oleh murid Sidin waktu Syekh Saman memadahi murid. Ya ke bahasa kita aja nih lah, hati-hatilah jangan terpengaruh lawan pandir kurang nang kada katuju lawan aku. Padahal ikam melihat aja wali di zaman ini nah siapa nang lebih ganal, lebih masyhur, lebih tarang, lebih tinggi daripada aku kada ada kalau mohon paling top sudah. Ini kada nang hendak bersombong-sombong kada tuh, cuma artinya amunnya orang tuh bermata melihat aturannya paham. Kan cuma ini kayak itulah tadi tuh kadang-kadang karena kanyarakan itu malah kada melihat. Ajaib dah. Wali-wali di zaman itu tuh banyak, termasuk guru Sidin tuh ada, yaitu nang bangaran Syekh Mustafa Al-Bakri itu kalah dengan kebesaran Syekh Saman. Bahkan Sayyidi Syekh apa tadi Mustafa Al-Bakri itu sudah menyuruh lawan Sidin. Imbas sudah dilajari nih tarekat khalwatiyah nih, silahkan ikam boleh jaka bahasa kita membuka majelis sama-sama di Madinah tak dapat izin, tetapi malah Sidin kada hendak membuka. Tetapi sampai datang perintah Rasulullah,
Nah di sini keistimewaannya tah orang-orang nang kaya itu wali-wali nang ganal itu ketika inya mulai membuka majelis, ketika inya mulai maijazahkan tarekat nang disebut dengan ma'ambil baiat ngarannya tah mantalkin zikir itu atas perintah Rasulullah. Nah lalu nampak tadi apa nang terjadi kepada Sidin kayak nang terjadi kepada Rasulullah. Balanya saling banyakan. Nah, tetapi di samping itu pulang terus saja naik. Kenapa? Karena memang pertolongan Allah kasih itu. Kayak Nabi itu kayak itu banyak banget tantangan rintangan, tetapi ternyata kada nang kawa mahalangi terus bertambah naik aja, bertambah maju aja. Nah, kayak itu pulang manusia datang kada kawa dibendung. Ini mulai Nabi sudah kayak itu izaja nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila orang sudah ditulungi Allah, dibukakan oleh Allah, maka engkau akan melihat sebagai bukti manusia akan masuk ke dalam agama Allah berbondong-bondong. Nah, kayak itu zaman Nabi tak. Nah, kayak itulah kayak wali-wali termasuk Syekh Saman tadi. Nah, lalu orang datangan kepada Syekh Saman tadi dari segenap lapisan. Karena bahari lawan Rasulullah kayak itu juga segenap lapisan juga artinya mulai nang paling rendah, mulai budak-budak lah sampai nang tinggi-tinggi raja-raja kan ada Raja Muqawqis masuk agama Islam juga, Raja Mesir lah. Mulai nang susah-susah sampai nang sugih-sugih, mulai nang bungul sampai nang pintar-pintar, bertahan dari bang segenap lapisannya, rakyat jelata sampai pejabat-pejabat jangan itu dah. Nah, lalu di antara orang-orang nang sugih-sugih tadi, raja-raja tadi, nah itu memberi hadiah lawan Nabi, yaitu kisah Nabi Bahreta. Jadi saling bonyokan kok, lalu karena dibagi-bagi oleh Nabi. Karena memang Allah malajari kayak itu, walau Nabi kada bercari duit kada boleh meminta apa-apa, tetapi ada tanda terima kasih tuh lawan wasilah ini. Nah, lalu Allah nang melajari pulang. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Wahai orang-orang nang beriman, apabila kamu datang kepada Rasulullah, jangan kada ingat berhadiah. Nah, itu sedekah di situ bermakna hadiah. Namun sedekah dengan arti zakat Nabi kada boleh menerima. Nah, cuma kayaknya pulang adat Nabi apa? Diterima itu hadiah. Bila sedekah kada mau sidin menerima. Artinya bila zakat kada hakon sidin menerima. Bila inya hadiah diterima sidin. Nah, lalu kayaknya dibagi-bagi sidin pulang lawan orang-orang yang memerlukan habis. Kada mau tak tinggal sadinar, kada mau sadirham, kada mau Nabi tak tinggal habis. Kayak itu juga Syekh Saman pulang dah. Nyata itu bang tadi mazhar daripada Rasulullah. Datang orang membawa macam-macam, dibagi sidin habis. Cuma di antara peringatan Syekh Saman tadi nang ini bagus nih lah, karena ulun itu melihat pertama dahulu nih lah salah satu daripada daerah di Indonesia kayak itu telah nang berkembang tarikat Syekh Saman itu adalah di daerah kita, di daerah Banjar ngarannya atau Kalimantan Selatan. Walaupun luas saja mencakup aja sampai Kalimantan, sebahagian Kalimantan Tengah, sebahagian Kalimantan Timur itu daerah Banjar ngarannya disitulah tersebarnya salah satunya ada nang lainnya itu ada sebahagian kecil itu di Sumatera, bahkan banyak juga kalau di luar negeri itu di daerah Sudan, Afrika, di situ nang banyak juga murid-murid Syekh Samannya tersebar aja di seluruh mana-mana kayak itu cuma salah satunya tadi nang Gana itu adalah nang Bangaran Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Nah, ini nang membawa ke sini. Dan beliau itu juga salah satu daripada khalifah Syekh Saman. Khalifah itu adalah orang nang dapat perintah langsung tadi dari gurunya untuk menyebarkan tarikat itu khalifah ngarannya. Dapat perintah langsung dari gurunya untuk menyebarkan tarikatnya khalifah ngarannya.
Amun kita kada mendapat perintah dari guru kita untuk menyebarkan tarekat nang kita ambil dari guru kita, berarti kita layan khalifah. Supaya tahu diri, jangan mengaku-ngaku. Nang ulun ingatlah daripada kata-kata guru itulah sampai terakhir. Nang ulun ingat tak, aku nih jasiden mencari naib, istilah siden tak, mencari naib aja kada dapat lagi, apalagi badal. Kayak itu kata-kata guru nang aku belum ingat tak. Aku ini mencari naib aja belum ada lagi, apalagi badal. Arti naib itu wakil wayah awur atau kau menggantikan naib ngaranna. Apalagi badal itu ya pengganti khalifah. Dan itu perkataan nang kadada lagi sambungannya tuh sampai terakhir meninggal. Kadada misalnya mbah itu kayaknya ada ucap, oh, nah alhamdulillah dapat sudah ya, kadada ulun jadi sampai meninggal kan. Jadi makanya kita di dalam kenyataan kita melihat saja adalah murid sidin nang dapat perintah sidin untuk menyambung tarikat sesaman ada nang ulun tahu kayaknya. Kemudian nang pernah ulun dengar juga ujar sidin biar aku meninggal tarusakanlah pemulutan di langgar kita nih. Kayaknya nang membacakan kitabnya nih di sidin sapoko kayaknya guru Supian di sidin kayak itu diantara kata-kata sidin. Jadi itu ada model pasan lah kalau urusan membaca kitab lawan guru Supian. Sepupu sidin, sepupu sakali. Cuma itu sampai meninggal guru Supian kada terlaksana. Ya kalau kada lah di sakumpul atau pengajian guru Supian kada lah sampai meninggal. Nah ulun tahu guru Supian pembacaan di Darul Aman aja dilanggar karena sidin mandiame rumah guru nang di keraton. Nah, nang park langgar situ di situ aja ada pengajian sampai meninggal. Jadi itu kada terlaksana. Yang cuma tadi pintangan membaca kitab. Nang terlaksana yaitu memutar kaset guru aja, diputar video nang bakas pengajian sidin itu aja setiap sore minggu. Nah, jadi malam Kamisnya malam Seninnya anyar pemulutan dilaksanakan kayak itu caranya entah. Nah, apa sebabnya Allah ulun kada tahu, kada tahu ubat panitia. Nah, cuma tadi kisah khalifah tak ulun kada tahu kayak itu tak. Wallahu alam itulah di luar pengetahuan ulun karena pengetahuan ulun terbatas. Dan ulun sendiri itu nyata benar kalau itu khalifah guru aja kada. Ulun tadi biasa dapat perintah daripada guru untuk menyebarkan tarikat sesaman secara langsung itu biasa. Nah tetapi permasalahannya karena bolehlah kita nih menyambungkan tarikat sesaman itu ujar sesaman sendiri. Nah kayak itu telah bagi orang yang ada sambat batamu lawan syekh nang murabbi mursyid itu boleh mengambil daripada murid sidin nang sambat betamu, murid nang bujur, nang sudah bujur-bujur mengambil daripada guru nang murabbi mursyid. Tetapi itu sebagai wasilah sementara sebelum betamu lawan murabbi mursyid. Karena apabila mahadang betamuan kalau kada sambat habis umur kayak itu Syekh Saman seorang tuh ada di antara kata-kata Syekh Saman kayak itu. Jadi itu isyarat dia tuh karena wali-wali Allah ini tahu belum tentu imbah jaka kayak guru meninggal nih pangganti sidin tuh nang wali nang kenal kayak itu kayaknya ada pulang tak belum tentu kita bertemuan. Bahkan amun menurut kayak sejarah bahari tuh nang kayak itu 100 tahun sekali adanya nang kenal kayak itu tuh. Nah, nang ditimbulan walaupun tadi ujar ulun tadi apa sambung aja meninggal saya kok ngadu cuma andaknya di manakah pulang pada tahu kita. Nah, jadi kayak itu tuh amun kita nih bisa hendak mengambil tarikat Syekh Saman misalnya tuh kepada Syekh murabbi mursyid nang dapat perintah langsung dari Rasulullah. Nang imba itu karena sidin menunjuk khalifah sidin dah kayak Syekh Saman bahari tah ulun kada tahu siapa. Ulun kada tahu siapa khalifah guru untuk tarikat Syekh Saman kada tahu. Tetapi tadi ulun berdasarkan yang pertama tadi untuk tabaruk menyambung benar aja tadi menurut ulun tadi boleh aja. Kemudian ada juga perkataan Syekh Saman sendiri itu di dalam kitab sidin nang berjudul An-Nafahat Al-Ilahiyah
Fisuluki Tariqatil Muhammadiyah. Itu ada kitab karangan Syekh Saman, tulis tangan. Nah ya, ada isinya kurang lebih kayak itu tadi tak boleh aja sebelum kita bertamu lawan Syekh Murabi Mursyid satu tarikat itu boleh mengambil talqin zikir daripada murid yang sudah mengambil. Tapi dengan niatan tadi sementara belum bertamu lawan yang asli. Cuma ulun pernah juga pepandiran lawan kekawanan di sakumpul kayak itu. Di antaranya lawan imam waya ini nih nang ditunjuk guru jadi imam di Langgar Sakumpul tah Haji Sa'duddin ngaranna kayak pajulannya orang pernah hendak mengambil tarikat sesama ada apa jadi menurut aku boleh aja karena masalahnya ini tarikat zikir hasanat aja jadi ada mahajatakan nang harus pakai bayat. Jadi boleh aja di situ tuh ulun melihat hikmahnya guru kita tuh asalnya kan bebayat talqin zikir dengan tata cara macam-macam, cuma di akhir-akhir tuh boleh jadi karena memang sidin manihat tada kadada nenang kawa diulah khalifah lagi nanya murid binaga kayak ini pang lah. Cumanya rahmat Allah luas telah dirubah sidin tuh sebelum meninggal tah ujar sidin kita mengamalkan zikir ini apa tarikat ini dengan zikir hasanat saja, kada usah bertata cara apa-apa, insya Allah tuh fadilatnya dapat saja. Ini untungnya. Tinggal kitanya aja lagi nih lah, bujur-bujur nih hati kita ini memasuki tarikat sesamen tuh tatap itu aku ini bagi nang handak nih lah, menyenang kada aja kada. Kalau menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani modelnya tuh kita tuh berataan tuh wajib. Cuma wajib dalam artian nang kada syar'i bang kayak itu tuh lah model satu-satunya jalan gitu tuh aman hendak salaman itu mesti memasuki jalan tarikat itu ada beisian tarikat makalahan nang beisian tarikat itu pulang maksudnya beisian imam kena artinya beisian syekh tadi dah kan karena mulai bahari itu sudah sunnahnya Rasulullah kayak itu dah artinya sahabat-sahabat berataan bebayat lawan Rasulullah kayak itu jadi artinya ada beisian imam nih beisian yang kita ikuti kayak itulah karena orang-orang sesudah itu dah tabiin tuh ada beisian guru nang khusus sahabat gurunya tapi guru nang bujur-bujur seperti Sayyidina Ali misalnya dah karena kabawahnya lagi tabiin itu berguru lawan Imam Hasan Al-Basri kayak itu seterusnya tuh sambung berataan mengambil talqin zikir tadi nang asal usulnya talqin zikir itu dari Rasulullah itu ditalqin oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu ditalqin oleh Allah Subhanahu wa taala. Arti ditalqin itu ada nang talakin masih orang mati itu adalah dilajari berzikir. Jadi jika la ilaha illallah hanya seorang yo baca lalu disuruh amalkan. Bahkan itulah talqin zikir nang dari Allah kepada malaikat Jibril, dari Jibril kepada Rasulullah, itulah sebagai dasar utama atau pokok daripada seluruh tarikat-tarikat nang ada. Karena wali-wali Allah Ta'ala nang jadi khalifah Rasulullah tadi nang madhar Rasulullah itu nang menyusunakan tata caranya, aturan-aturannya, jumlahnya, apa-apa nang dibaca itu berdasarkan pulang ilham, berdasarkan petunjuk dari Rasulullah juga. Kayak itu ia termasuk Syekh Saman. Lalu sidin walaupun sidin itu asalnya tuh mengambil tadi tarikat Khalwatiyah, ada mengambil tarikat Qadiriyah, ada Syaziliyah, ada Suhrawardiyah banyak sekalinya tuh tarikat Syekh Saman itu banyak. Lalu sidin menyusun seorang karena memang ini ahlinya bang, ya artinya orang nang berhak menjadi imam tarikat nang anyar kan. Jadi kita nih dikembangkan sudah kisahnya nih tarikat Samaniyah ini di daerah Banjar oleh Datuk Kalampayan. Jadi alangkah baiknya secara umum aja kalau orang Banjar itu mengambil tarikat ini para saulun aja bang lah mudah-mudahan bujur para saulun tak amun nengaran orang tuh daerah Banjar jaka kayak payung tuh di bawah payung Datuk Kalampayan itu nang paling cocok sudah memakai tarikat Datuk Kalampayan juga. Jaka model kayak kita nih tamu di rumah orang ya kalau lah
bagus menghormati cara orang di situ. Jangan cara kita dibawa, apalagi hendak mau ubah cara orang. Itu kaharatan ngerenna tah. Apalagi misal tarikat-tarikat itu tuh nang muktabar anggaplah 40 atau ujar wah ini 47 ka sudah tuh nang muktabar tah nya ketua tarikat-tarikat seluruh Indonesia eta nang di bawah naungan NU itu wah ini dipegang oleh Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan tah. Sidin itu ketuanya seluruh tarikat tah. Termasuk di situ cuma lu nggak ada tahu nomor berapa lah tarikat Syekh Saman itu dengan syekhnya yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Itu cuma lu nggak ada tahu persisnya tah. Dan nggak ada tahu misal wah ini siapa tadi kita nggak ada tahu lan apakah Habib Lutfi tahu ada tahu juga lan. Cuma pada dasarnya tadi kita sudah mengambil itu dan kada jadi masalah. Ada juga di dalam sebuah kitab kata bahwasanya apabila seseorang kematian gurunya secara zahir lalu inya kada menemukan lagi guru mengganti nang saumpama gurunya apalagi nang lebih daripada gurunya maka cukup inya mengamalkan apa nang ditinggali gurunya. Kayak itu aja lagi. Jadi ulun ambil di sini. Walaupun ada juga pulang di dalam kitab tuh apabila meninggal guru hendaklah dia mencari guru nang lain. Ada juga pulang tetapi ada jalan tadi apabila kada menemukan guru nang lain supaya tinggal inya mengamalkan apa nang ditinggali oleh gurunya aja. Jadi ulun sendiri sampai saat ini kada ada menemukan lagi nang menurut pandangan ulun walaupun banyak aja pang ulama tanpa merendahkan ulama-ulama nang lain cuma ulun melihat nang sebesar guru ulun kada ada bertemuan apalagi nang labih. Dan alhamdulillah tarikatnya sudah aja kita dapatkan amalan-amalannya sudah aja alhamdulillah ilmunya pun sudah ada juga. Jadi model asa bangalih-ngalih ulun merasa ulun pribadi itu amun mengaji ke lain asa menimbulkan iktirat bener aja kayaknya artinya kan kawat tapi baadab juga asa mampahawai kalau ada bahasa kawan ulun asa hambar kuluman ya bila kalain dah bahujung berdosa bener aja kayaknya ya kalau lah itu ulun pang belah aja kada tahu bang orang lain dah. Jadi lalu apa tugas kita dah? Tugas kita itu bagi ulun kayak dah tinggal bakumpul-kumpul lagi membulik-buliki. Jadi sapadang sanakan ngaranna badang sanak jaga kayak orang nek kamatian kuitan. Kayak itu kada ada lagi bakuitan lah. Siapa lagi pada dangsanakan netipang lagi napa amalannya napa isinya pada dangsanakannya bakumpul. Isinya kalau menurut Al-Qur'an wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabar. Kayak itu nang nasihat Allah itu lawan sahabat Nabi. Nang wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabar itu pesan Allah lawan sahabat Nabi. Jadi ketika Rasulullah meninggal ini tinggal sahabat-sahabat aja lagi siapa nang diulah ikutan ulang kada ada lagi kalau nabinya meninggal sudah cuma cukup kalau sudah peninggalan sidin al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah cukup aja sudah kada usah kita mencari nabi nang lain lagi tinggal ma'amalakan mempelajari kembali apa nang ditinggali Nabi lalu ma'amalakan bersama-sama. Itulah nang terjadi lawan sahabat. Pasannya tadi dasarnya watawasau bil haq watawasau bis sabar. Ya kita kayak itu modelnya bandingannya tuh kayak itu. Bakumpulan membulik-bulik nang mana bisa membacakan kitabnya tadi membacakan nang lain mendengarkan. Ia banyak nang bisa boleh aja bagi gantian. Ulun tuh jahnya itu nang membacakan juga aku aja mendengarkan juga kata bapak. Ini masalah bapandir lawan mendengar kada nang ini tahibat kada ini kada sama aja kedudukannya murid. Cuma alhamdulillah tadi tuh ulun sedikit diberi Allah Ta'ala ada ilmu bisa membaca kitab berkat guru juga pulang lagi bahari bakal bisa juga. Cuma ibu mengaji tadi alhamdulillah nyolong lagi sekolah di pesantren tuh biasa pang kisah-kisahnya aja pang sekolah atau di pesantren nang pertama pesantrennya pulang ada pesantren membaca kitab disebutin dulu imba itu nang kedua kada lawas
pesantren nih belajar bahasa Inggris, aneh lah. Lawan bahasa Arab. Lawan sedikit ilmu alat tah ilmu agama, cuma dasar-dasarnya aja tah belajar usul fikih, ada sedikit belajar ya belajar tafsir ada sedikit bener, belajar hadis beberapa buting gitu tah. Ilmu nang dipelajari bercampur aja nih ilmu dunia lawan ilmu umum lawan ilmu agama nah. Walhasil sama dengan tamat di pesantren tadi 4 tahun nggak bisa baca kitab habisnya kayak gitu tah. Cuma berkat 4 lawan guru tadi tuh alhamdulillah tabukaan mulai kitab nang randah-randah paham mulai Melayu dulu asalnya baca Melayu kan nggak bisa ngalih baca Melayu salahnya sampai nang kitab Arab mulai nang randah-randah alhamdulillah tuh sampai nang ngalih-ngalih tadi tuh alhamdulillah nyaman aja itu memahami. Jadi nang mana ditinggali guru tadi dibulik-bulike iya kan misal kayak sore Jumat ulun membacakan apa ya misalnya ada bahkan malam Jumat yang makin banyak kejoinannya membacakan hikam itu apakah senang belajar bahari lawan guru aja tah cuma tadinya tabukaan pahaman-pahamannya tah itulah diantara buah aja daripada tarikat tuh kayak itu diantara buah daripada orang masuk tarikat tuh kayak itu tabuka dada di antaranya tabuka ilmu tadi lalu kita paham hanya ilmu itu sekalinya luas dalam sekadar napa nang tertulis di dalam kitab. Jadi nang di dalam kitab itu model kayak lawangnya aja bilanya kita masuk sekalinya ilmunya luas benar dalam benar kayak itu. Cuma biasanya orang nang tabuka kayak itu tadi harus menjalani jalannya. Di antaranya jalannya tadi ya kalau orang nang tuh masuk tarikat tadi dahulu tuh ada bisian syekh ngarannya murabbi mursyid ada tarikatnya lalu diamalkannya pulang sampai merasakan buahnya di antara buahnya tadi ya nang disebut futuh ngarannya tabuka ilmu itu sakurang-kurangnya tah nang puncaknya daripada orang nang menjalani tarikat itu nang disebut dengan jazbah ngarannya makanya di antara kata-kata Syekh Saman tah di antara kata-kata sidin dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu anhu barang siapa mengambil tarikat kepada aku serta diamalkannya niscaya ia mendapatkan rasa majzub. Nah ini kata-kata majzub nah jazbah ngarannya atau majzub di dalam dunia ini buah daripada tarikat nang diamalkan. Jadi makanya amalnya kayaknya kita sudah mengambil tarikat itu penting benar diamalkan sampai mendapatkan merasakan buahnya. Jika kayak kita bertanam tuh dipelihara terus bahkan yang sudah berbuah kan dijaga aja lagi. Cuma minimal tuh cangkal benar kita sampai kan dapat buah cuma ini kita banu kan ada pengulir ini banu kada ingat lagi pulang tak lain pulang makanya ini salah satu tulah daripada orang yang bertarikat itu ya tadi kita model kayak bebulik ke zaman Rasulullah pelajarannya tah ini pelajarannya kembali mesti kepada Rasulullah juga nih kepada Quran kepada hadis juga tah supaya kita ini yang penting syaratnya tuh bujur jika kita masuk toh ke dalam satu tarikat bukan untuk main-main. Sebagaimana orang beriman lawan Rasulullah masuk agama Islam serius nang dituju apa garang hendak mencari keselamatan dunia akhirat hendak mencari kebahagiaan dunia akhirat kayak itulah kita juga tah karena kita hadapi ini luar biasa nang sesudah kehidupan dunia kita nih jagar ke dalam kubur kayak apa nangaran huru hara di dalam kubur kemudian kayaknya kita akan ke padang mahsyar kayak apa kisah huru hara di padang mahsyar itu luar biasa jadi kita nih mencari pengamanan. Nah pengamanannya itu jika model kayak orang bepergian tuh kita mencari kendaraan atau mencari rombongan di mana kita bergabung nang supaya selamat. Nah disitulah kisah tarikat tuh kayak itu. Jadi lalu penting untuk keselamatan tuh ada beisian syekh, ada beisian tarikat. Jadi pertama ada gurunya, kemudian ada tarikatnya. Dimasuki kita ke situ itulah nang kemungkinan kita aman walau kayaknya pulang di dalam kelompok itu di dalam golongan itu bertingkat-tingkat tetap aja ada nang tertinggi ada nang terendah biar nang paling rendah sekalipun asal masuk di dalam rombongan
kayak rantai modelnya bisa diumpamakan tuh nang penting berait rantai itu biar kita nang pahujungan bila inya bergerak nang di muka berjalan nang di muka mesti tarik nang di belakang. Nah ini kisah tarikat dah. Jadi aman memandang kasih itu adalah cuma sekali lagi ini bukan wajib secara syar'i kada, tetapi nang ya untuk mencari keselamatan tadi itu seharusnya memang kada ada jalan selain kita itu mencari memasuki tarikat nang mu'tabar tapi nya. Nah, dan disinilah makanya ujar Syekh Saman juga tuh ada di dalam kitab Sidin tadi di antara nang pertama tugas seseorang nang hendak mencari keselamatan atau hendak dekat dengan Allah atau hendak mendapatkan kebahagiaan akhirat itu adalah ikhtiyarus syekh. Tugas nang pertama itu adalah memilih guru. Itu nang penting benar bali lihat dulu taliti dulu. Dan kalau ujar bahasa guru masih nak ujar sidin taliti sebelum balaki ya sidin melawan bibinian dah. Ya karena bila kita sudah lanjur, nah itu modelnya kata kau undur lagi, sapan jadi aja sudah kayak itu. Jadi makanya sebelumnya tuh hati-hati, dah. Nah bila kita sudah melihat nih nahap bahasa kita tuh nih mantap, nah sudah masuk tuh jaga pulang supaya jangan lepas itu aja lagi dah. Nah jadi kayak itulah tadi kita nih makalahan nih alhamdulillah misalnya nih bagi nang kayak ulun tadi merasakan tuh alhamdulillah sudah bertemuan dan alhamdulillah insya Allah ketok kada salah pilih jaga kayak balaki tadi tuh alhamdulillah kada salah segala-galanya lengkap rupa bagus ya Allah laki kita nih, misalnya rupanya bagus ai sugih pulang nah apa lagi genal panjang ulang kayak itu. Napa lagi napa nang dicari lagi ya lah baik hati orang-orang yang misalnya kita kada insya Allah atau kada manoleh kalain lagi apa lagi nang lain tak kurang tadi pulang dah nah kayak itu cuma di sini nang penting bujurnya hati kita dah makanya tadi di antara wasiat saya sama nang tadi itu napa jangan tapang naruh lawan pandiran orang nang kada katuju lawan aku jadi kena tau umpat putus kasihan jadinya marga bukan hendak menghormati orang. Dan ulun kadang-kadang nang menyampaikan ini macam-macam tafsiran banyak tafsir ahli tafsir banyak tuh ini. Pada lawan siapa-siapakah? Bila kita tuh sudah masuk satu tarikat tuh bujur-bujur berarana yang di situ amalkan tarikat itu sampai kita mendapatkan buahnya. Nya berbuah bila nya bujur tuh masih ada buahnya. Pada mau menyenangkan sia-sia katanya Tuhan menyuruh bang. Dan makanya tadi puncak daripada buahnya tarikat itu adalah mendapatkan rasa majzub itu istilah saya samantah. Dan arti mendapatkan rasa majzub itu tak buka hakikat atau nang disebut orang juga dapat ma'rifat nang sebenarnya. Itu puncaknya dah. Dan bila ini kada didapatkan di dunia ujar saya sama di masa mudanya, di awal umurnya dia akan mendapatkan walau sesaat menjelang sakaratul maut sekalipun. Dan jadi artinya di dunia juga dapatnya dah karena di Quran itu la umur busyrah fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ya anggaplah misalnya kita kada dapat juga dah di akhirat barang. Kan cuma orang bertarikat itu biasanya dasar kayak itu orang bertarikat dulu. Di dunia sudah dapat cuma nang minimal mungkin tapi di akhir umur tak bukaan. Dan bahkan beberapa orang bahkan banyak nang masih sigar bugar lagi sudah dapat terutama tarikat Syekh Saman nana. Cuma nya kata kelihatan benar ya kalau lah banyak benar sudah nang tak bukaan banyak benar. Nah jadi kita kada tahu. Nah jadi ujar Syekh Saman barang siapa mengambil tarikat kepada aku serta diamalkannya dan mengamalkannya pulang nyaman aja tadi zikir hasanat aja diamalkan bisukan kah kamarian kah walaupun aslinya nang aslinya 2 kali sehari bisukan sekali kamarian sekali itu aslinya dah. Coba nya nangaran banyak sibuk ayo pang kada kawa 2 kali sehari sekali sehari aja. Aku aja sekali sehari gini kata kau juga ayo 2 hari sekali barang. Nah kayak itu tadi tuh sadang aja kalau sudah lah ada kawan 2 hari sekali ya seminggu sekali barang nah tawar lagi ulun kurangi pulang kehendakan untuk menyelamatkan manusia. Yang cuma menakunya masuk nang lain silahkan jangan bujur-bujur sama aja adabnya sama aja. Inyak secara zahir aja tarikat tuh banyak itu secara zahir pandangan mata kepala. Tetapi kalau dengan pandangan mata hati tarikat itu satu. Jadi sama aja.
Kenapa maka di Padang itu? Karena hasilnya sama aja. Pian model masuk ke masjid sini, hendak ngaji lawan ulun, jalan lawang mana-mana kah sampainya sini. Jadi gambarnya aja lawangnya tuh banyak, tetapi secara hakikat satu aja, secara panah hati. Yang penting kita menuju ke hadrat Allah. Malah ketika kita 2-3, iya nang jadi awak kita kata kawa, para saja masuk, aku jual situ masuki, itu para saja awak sabubutingannya. Jadi disitulah makanya karena kita itu Tuhan kita satu, Nabi kita satu, guru kita satu, tarekat kita satu. Kayak itu sabujulannya. Nah, tetapi karena bila ini kisah nang banyak tadi, disitulah nang lain daripada itu ngarannya tabarok. Lain daripada itu ngarannya tabarok. Jadi lalu kita tatapakan di hati kita, aku tarikatku ini, syekh murabi mursyidku ini. Di hati kita tah, tinggal kita aja lagi. Inya kita ini model kayak makmum dah. Nang mantuakan sah tandanya jamaah itu makmum. Artinya bila niat kita makmuman lillahi ta'ala sah, imam tuh tahu kah kata kah? Gitu. Nyenang jadi kada sah tuh ini saurang juga hati nah. Ikut kada aja. Sampai tuntong padahal gawian mah iringi aja, tapi hati kada mantap, jadi kada sah sambayang. Nyepian tuh lah kada niat berjamaah. Aku sabujurnya kita kada hendak imam ini asal kada cucuk aku. Nah, lah tapi kita iringi aja bang. Nah, karena kada nyaman, namun kelihatan orang mau parakah itu kada sah sambayangnya, itu hukum fikih. Karena apabila kita mau parakah kada boleh menuruti orang. Sebagaimana bila kita berimaman kada boleh menyalahi imam. Jadi kebalikannya sama aja, orang berimaman niatannya tapi kudu dulu pada imam. Imamnya 2 rakaat, seorang 4 sudah salam dulu. Batal sambayangnya. Atau tadi berniat kada berimaman tapi mah iringi orang mulai takbir sampai salam mah iringi orang aja kada sah juga. Kayak itu sekalinya dah itu hukum fikih enggak. Karena itu ngarannya main-main. Penipuan. Jadi amun mau parakah jangan mengiringi orang lah, orang harus tuntong bacaan seorang Fatihah ayat pokok. Lagi orang sudah apa belum enggak, kecuali kabalujuran tak imbai benar aja dah. Nah, amun nang basing aja tadi kada boleh. Nah, jadi apa tadi hati-hati tadi memilih mbaknya sudah masuk serius diambil tarikatnya lalu diamalkan. Nah, bila inya bujur karena merasakan nangaran buahnya dah. Dan merasakan buah daripada tarikat. Nah, puncak daripada nang dikehendaki daripada tarikat itu adalah rasa menjuzub. Dan kan di antara buktinya tuh ia nang kawa membaca la ilaha illallah di akhir umur itu salah satu buah. Dan makanya ada perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani juga dikutip oleh Syekh Saman, itu ujar sidin tuh orang nang kada melewati tarikat itu ngalih benar, maka ada nang kawa membaca la ilaha illallah di akhir umur. Nah itu jadi model seakan-akan wajib tadi dah. Inya bersambung kisah mulai bahari bang, itu mulai Rasulullah tadi itu sudah batalkan zikir babaiat lawan sahabat, jadi sambung aja. Ini kisah mengikuti Rasulullah. Hanya ada orang tuh bacaannya aja, ayo kita ikuti Rasulullah. Nah pintangan nang di sini kayak apa nah? Nang jalan batin ini, nah jalan kepada Allah, nah nang melewati zikir. Nah asal usulnya itu adalah iya hadis nang Sayyidina Ali itu nah. Wahai Rasulullah, tunjukkan pangulun jalan nang paling parah dan paling mudah supaya sampai kepada Allah. Nah ujar Nabi yaitu dengan berzikir kayak itu. Nah lalu lajari pangulun zikirnya. Nah di situ awal-awalnya dah. Nah, jadi kayak itu caranya juga tuh bila orang hendak parak lawan Allah, arti parak lawan Allah itu parak lawan ridho Allah. Ya kalau lah parak lawan ampunan Allah, parak lawan rahmat Allah, itu bagi kita nang awam nih memaham kayak itu aja tak. Kan jalannya jalan zikir tadi dah, lalu itu tarikat tadi. Jadi makanya di situ bilanya orang nang kada berguru aja dah, nambah apa seorang kada biasanya tuh kada mau sampai kepada Allah. Nah, artinya kada sampai kepada nang martabat nang tinggi tadi. Nah, cuma ini kan jangan disalahkan juga, banyaknya juga orang Islam nang kada bertarikat. Inya manusia ini kayaknya tak bagi dua. Secara umum, secara garis besar aja tuh lah. Ada nang disebut abrar, ada nang disebut muqarrabin. Kita bagi dua macam aja. Arti abrar tuh orang baik-baik. Arti muqarrabin itu orang nang dekat dengan Allah. Nah, mana bedanya, mana tingginya, ada paparakan, ada kawan dikisahkan.
Nangaran abrar tuh bagus secara umum. Ada nang muqarrabin itu orang-orang nang dekat lawan Allah kada kawa dikisahkan. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kebaikannya orang abrar itu masih dianggap kejahatan oleh muqarrabin. Artinya standarnya lain. Nah, lalu ketika kita ada dua pilihan, ada pilihan untuk menjadi abrar, ada pilihan untuk menjadi muqarrabin. Itu orang nang bakal mesti memilih muqarrabin. Nah, sekarang pembicaraan kita nih di sini. Ada jalan kita nih untuk menjadi orang nang dekat dengan Allah. Untuk urusan akhirat jangan pernah bersifat qanaah. Penghasilan nang pas-pasan aja cukup gasan makan sapa matok sapa mengikeh ngaranna sabuteng penghasilan orang lawan kurang menjadi miliuner ngaranna sehari 1 miliar sehari 2 miliar misal penghasilan dunia mana kita hapunnya mesti hapun nang sugih nang kayak itu yang lain. Nah, itu dunianya kayak itu bandingan abrar dengan muqarrabin jauh lebih daripada itu. Nah, jadi tadi kadang menyalahkan nang ini Bang, cuma ketika kita bapandir di sini, bapandir masalah nang tinggi-tinggi ini kayak ini seharusnya orang nang memang cita-citanya tinggi untuk akhirat, bukan dunia nang di pikirannya mesti mencari setinggi-tingginya sebagaimana orang nang dunia di hatinya juga mencari setinggi-tingginya dunia. Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Nah, orang tadi nang kada peduli urusan akhirat nang kayak ini dihinaannya, tapi kalau sudah dunia kancang benar sampai nang halal haram kan kada tapi tahu urusi lagi, yaitu lain babnya kita para ibu pandir, lain kedudukannya, lain keandakannya. Seorang di Subalah gunung tahalak. Nah, lain kisahnya ada kita nih nang kisahnya orang akhiratnya mencari kebahagiaan akhirat, bahkan nang kada mau urusan dunia. Ada umpatan urusan bisnis kada umpat, urusan politik kada umpat. Nah, kayak gini pembicaraannya tak. Nah, nangaran rasa majlub tadi tuh napa? Yakni diambil oleh Allah akalnya yang basyariah, diganti dengan akal yang bangsa robbani. Nah, ngalih kalau memaham akal tuh ya roh. Jadi ada ngarannya kita nih roh kita ini tapi bangsanya nisbahnya arti bangsa tuh basyariah, masih manusia lah kita. Diganti dengan akal yang bangsa robbani, diganti roh kita itu dengan roh nang dinisbahkan kepada Allah. Tetapi hukumnya aja jaka kayak bebenda tuh, cuma ada bebenda Bang, bendanya itu juga, tapi hukumnya berubah. Asalnya nisbahnya itu kepada manusia, sekarang berpindah nisbahnya kepada Allah. Itu nengaran ma'rifat itu disita. Nang arti rasa majzub tuh Allah karena merubah sifat rohnya itu, ngarannya akal basyari menjadi akal robbani ngarannya. Kenapa maka dipindah itu? Karena apabila selama masih akalnya itu bangsa basyariah itu kada kawa menerima pemberian Allah, kada tahan. Nah, itu ini nang berat nang gunung kan kada tahan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Amun Allah taala tajalli kepada gunung, hancur gunung. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa terabah pingsan Nabi Musa. Itu perumpamaannya tuh aman sudah hendak mendapat tajalli daripada Allah Ta'ala tak. Jadi bila sebelum Allah tajalli kepada seseorang, digantinya dahulu rohnya ini supaya roh nang kuat itu nangaran roh akal yang bangsa Rabbani dadah. Nah, bilanya sudah diganti hanyar tuh Allah Ta'ala tajalli mulai afalnya, imba itu sifatnya, imba itu sampai bahkan wali nang puncak tadi, nang kayak Syekh Samannya sendiri itu sampai kepada ma'rifat zat ngarannya. Kada tahan enggak dan kada kau dipikirkan nang kayak apa itu pemberian Allah. Jadi awal-awalnya tuh diberi rasa majzub tadi di situ awalnya dulu, imba itu terserah Allah Ta'ala aja memberi, tergantung keadaan wali-walinya itu sendiri. Siapa nang ianya kehabisannya rezekinya. Nah, ada nang rezekinya tadi di bidang ilmu aja alhamdulillah dapat tabuka foto ilmu ngarannya. Nah, ada nang diberi Allah Ta'ala di bidang zauq
Merasa akan tadi nengaran fana fil afa, nengaran baqa, nengaran macam-macam kada tahu ulun napa kita napa nang kada dibari kada tahu. Yang cuma percaya kayak itu aja secara ilmunya atau tahu kayak itu kisahnya. Ada buahnya asal bujur. Di antaranya tasdik ngarnya sidik. Ujar Syekh Saman, ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Nah itu nama apa sesuatu nama? Napa kasidahnya itu? Ada nggak itu tuh di dalam kasidah? Tahu nama kata? Ana fid dunya ahmi muridi idza ata. Aku di dalam dunia, ana fid dunya, yalah aku selama di dunia ahmi muridi, memelihara, menjaga muridku. Idza ata bisidqin, apabila inya datang dengan benar. Nah di sini kayaknya nang penting nih, nang sidqul murid nih kayak apa gerang nangaran bujur sidik tah. Guru menjaga. Wa fil uqba, kaina di akhirat ana lahu syafi'u, aku kaina memberi syafaat. Jadi di dunia dipelihara sidin, di akhirat diberi syafaat. Nyaman nggak ada? Nyata benar nyaman. Kan itu untungnya orang bertarikat tak. Tapi gurunya nih kada bertaan guru kawa kayak nana. Makanya ulun kadua nih bepandir kayak tak. Tong di mana seorang menjaga diri seorang Jakarta kawa. Ini wali-wali Allah nang ini bepandir nih kada sakadar bepandir aja. Ini ilham daripada Allah Taala, kabar gembira dari Rasulullah. Nya kayak Rasulullah tadi, bangga Rasulullah itu menjaga akan dari segala macam, daripada syaitan dan sebagainya, atau daripada bala dan sebagainya. Adalah sahabat Nabi nang kana bala ada dak? Dalam artian bala nang menyakitan tuh karena maka Allah yu'adzibum wa anta bi, Allah tidak akan menyiksa kalian selama engkau wahai Rasulullah berada di tengah-tengah mereka. Jadi dijadi cuma kita kada kelihatan benar ya pemeliharaan guru kita tuh amun kita tuh sampai karena bala juga, artinya bala nang dalam artian kamurkaan Allah dah itu marga kita putus lawan guru kita. Ini pesawatnya aman selama kita di dalam pesawat kada betahanan apa-apa. Coba lihat keluar lah timbak orang. Amunnya di dalam aman aja. Guru nang menjaga, guru itu menjaga dengan himmah. Di situ hebatnya pulang tuh wali-wali Allah Taala itu ngarannya menjaga muridnya tuh dengan himmah, arti himmah tuh lawan hati aja. Makanya pengaruh guru itu kepada muridnya itu lebih nampak sesudah sidin meninggal pada zahirnya. Jadi lagi sidin hidup kada kelihatan, murid tuh biasa-biasa aja tuh kada kelihatan, cuma yang sudah meninggal jangan tuh belaluan merasakan aja kan apa karena perhatian daripada guru itu jaka kaya menumpahkan apa-apa pemberiannya itu sakahandak imbas sudah meninggal. Kenapa maka kaya itu? Karena ada lagi nang ma'aur-aur awak sidin. Penyakit ada lagi, jaka kaya guru kita tuh cuci darah ada lagi, ya Allah urusan keluarga ada lagi, masyarakat ada lagi, nang minta banyak tawar ada lagi, nang menangis curhat ada lagi. Jadi nyaman tinggal mau urusi nang muridi idza ata bisidqin, muridku nang bujur. Di antara bujur itu tadi bahwa kita menganggap inilah guru kita dibuktiakan itu tadi dah jaka kaya kapala atau kada manoleh ka lain-lain lagi anda nang pinasa loncat dan kasih itu kada bujur ngaranna. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best.